Croeso i Teganau. Fy enw i yw Evan. A fy enw i yw Jack. Heddiw wedyn ni'n mynd i bod yn creu Lego set Star Wars. A hyn yn set 75173 Luke's Pod Racer. Wedyn ni'n mynd i bod yn agor fe a creu fe yn y fideo hon. Mae'n edrych yn dda. Ie, mae'n anodd i agor fe. Dwi'n cofio. Hyn yn y paced. Hwn yn paced 1. A hwn yn paced 2. So, just agor nhw. So, fi just rhoi agor hwnna, when fi'n just yn gadw hyn fan hyn. A fi'n gael the instructions. Iawn te, Star Wars. Stickers. Gyntaf Ni yn cael y cymeriadau. So, Luke Skywalker a C-3PO. Nawr ni am bod yn creu nhw. Pen Luke Skywalker. Fi'n creu Luke Skywalker a ti'n creu C-3PO. Ni angen gwneud y cymeriadau gyntaf. Wedyn pan ni wedi creu fe, ni ddim angen gwneud y cymeriadau wedyn ni gael rhoi nhw ar. Okay. Ni wedi gorffen Luke Skywalker a C-3PO. Jack, beth ydy'r hoff cymeriad ti ar Star Wars? Luke Skywalker, dwi'n meddwl. Ie, a fi. So, o'n ni wedi gwneud hwnna, ni'n gwneud hwnna'n cywir, ond ni ddim wedi gwneud So, ni'n gwneud hwnna. A wedyn, un yn mynd fan hyn. Falle ni'n gwneud fan hwyr. Dwi'n meddwl hyn yn cywir. Instructions. Hyn yn cywir. Ni'n cael y cywir nawr, mae'n iawn. Ni'n neud e cywir. Bleidio blociau arall. Dan cyntaf cywir. Nawr nôl i rein. So, just rhoi nhw dau mewn y canol fyna. Rwy'n flin os ni ddim wedi gwneud y cywir yn camgymeriad. Ni'n neud y cywir nawr, mae'n iawn. Ni angen just un o rain a rhoi fe fan A ni angen dau. Na, ni'n neud nhw edrych. Na ni ddim. Sgweld, ni angen nhw hwnna hefyd. So, o flaen. So, ti gael gweld yr un D. Yr un D fyna. A mynd tu ôl i'r un coch fyna, Jack, beth ydy'r hoff lliw lightsaber ti? Dwi'n meddwl yr un... Glas? Yr un fray, yr un glas, yr un... Dwi'n offi yr un porffor a gwyrdd. Yr un porffor. Yr un porffor.
hyn fan edrych tym bach yn rhyfedd. Hwna. A ni'n mynd i bod yn creu. Hynna'n Ben Kenobi, dwi'n meddwl. Ben Kenobi. Bydd dangos o i ti nawr. Ble ydi Ben Kenobi? Gweld ble ydi. Ben Kenobi yn fyna. Ni'n neud cymeriad, ni'n mynd i mynd â nhw draw hwnna. Bwysig cymeriad arall. Os nhw'n sefyll yma. So ni angen un o agor hyn. No. Ond ni angen rai arall. Un o nhw. Un o nhw. Un o nhw. Na, dau o nhw. Dau o nhw. A un o... Un o... Ife fi'n ffeindio... Un o rain? Na, dwi'n cael nhw. Dwi angen ffeindio darn hyn. Na. Pwynt Darn fel hwnna. Ond falle mae rai dawn mewn y package. Ni angen neud... Dwi'n neud y lightsaber Ben Kenobi. Nawr ni angen neud y ffôn cymeriad hyn. Dwi yn cofio beth yw'n called eto. Twa. Neu rhywbeth. Dim. So ni angen cael... Hyn yn edrych yn dda. Falle dwi'n gwybod beth i'n neud. Ti'n gael un o rain, a wedyn hyn. Mynd o hwnna. So fel hwnna. Be di hwnna ddo? Wyt ti'n llygoden neu rhywbeth? Sy'n mynd gyda? Na. Hwnna'n llygoden. Na, falle mae'n fel y bwyd i'r monsters hwnna. No. Cael y peth. So ni'n cael fe. Eisiau fi wneud e. Na, ni'n cael darna arall eto. So ni'n rhoi fe. Le ydi y darn hyn? Dwi'n gwybod. Na, dwi'n meddwl ti'n rhoi fe ar other side, edrych. Fel hwnna. Wedyn, ti'n rhoi hyn. Fel hwnna. So, ni wedi wneud e then. F. Rhoi fe gyda'r monster piece yna. Hynny'n trwy mae hawdd i wneud e. Rwy hynny mewn gyntaf. Weithiau mae jyst ddim yn digwydd gyda'r dwylo nhw. Yn y peth gyda Lego, mae'n fel ffidli a popeth. So mae'n edrych fel dangos e. Mae'n edrych fel hwnna. Hwnna edrych yn dda. Iawn, te. So ni wedi wneud nhw. Ni angen troi fe o gwmpas nawr. Ni angen rhoi... Ni angen 8. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ni'n cael 8 o nhw. Ni angen rhoi nhw. Un fan hyn. Hyn yn quite awkward. Hwnna. Un fan hyn. 3 wedyn. Ni angen... 3 wedyn fel fan hyn. Ble ydy'r 3 yna? 1, 2, 3. Mae'n edrych tym bach o gwydr. Oedd hwnna wedi dod off? Ie. Rhaid gwasgu mewn galed.
Falle ti'n dal yn wyth so mae ddim yn mynd ar Ie. bwrdd. A wedyn ti'n rhoi un mewn y canol ac ti'n mynd i roi 3. Wedyn ni just un ar top o ship. Lydia un, fan hyn. Un fyna. Dangos fe i nhw. Gaid troi hynna wedyn dwi'n dangos fe i ti. Mae'n edrych yn dda. Okay. Mae ddim hwnna. So, hynna i gweud o fynd. A hynna'n y top. Ie, mae'n edrych yn dda. Dyma ddim yn y top podwys yna. Ie, mae'n dechrau Okay, edrych ti dal yn yn dda. arall na wef. Oce, ti dal yn 25. Mae'n ti dal yn ni'n cael o ôl. 1, 2. Fel 10 neu rhywbeth, mae'n iawn. Ie, ni'n cael... Dim lot. Fel Na. 8. Bron di gorffen. Ni angen... 2 o nhw. Pam fi'n sefyll trwy amser? 2 o nhw. Un fan hyn. Un fyna. Ble ni'n rhoi nhw dan? So ni'n rhoi... Nhw'n ar y ochr, ie. Pawb sy'n... Na, dwi'n meddwl nhw angen bod bai... Wait, so ie, dau o nhw. Pawb sy'n gwylio fideo hon, ti'n gallu dweud fel mewn comment neu rhywbeth beth yw'r hoff cymeriad ti mewn Star Wars a ni di dweud yn barod fel un fi Luke Skywalker un efo fel Kylo Ren neu rhywbeth. Dwi'n offi Chewbacca. O, Chewbacca fy flin. A falle os ti di mynd i gweld y ffilm Star Wars Solo. y ffilm Solo. Star Wars, yeah, Solo. Stori am Han Solo. Ti gael dweud yn y comments fel dweud ffilm mas o yn da. 10 os yna'n dda neu ddim. Fi ddim yn y gwylio fe. Fi'n rhoi 10 mas o 10. So ni di neud y dau dan hwnna nawr ar y ochr. So, Tudalen ni'n... nesaf. Na, ni'n ar tudalen 27. Okay. Ni angen 2 peth, well, little ramps bach di. Yeah. A ni'n rhoi nhw just fan... Okay, dwi'n rhoi cymeriad fan hyn am y diwedd. O, dwi'n gwybod ble ni rhoi nhw. So, nawr ni just angen y peth Okay. wedyn. Mae wedi digwydd wedyn. Okay. Ni angen o fe Camera. just fan hyn. Hwn yn edrych yn cool. Okay. Okay. Now, Ni- tudalen nesaf. Tudalen 30. Ni'n neud lot. O, ni'n cael... Hyn Ni'n cael ni'n 4 tudalen ar ôl, so dim lot. Hyn di fod yn dda, hyn di fod yn hwyl. Okay. Pa dwi dyn nhw eto, Ef?
Eisiau just gael y stickers. Ie. Nhw arno. So, hwnna'n be ni wedi creu. A diolch am... O, ni jyst yn ofyn rhywbeth. Ni'n mynd i roi Roi e mewn y peth. cymeriadau. So, hwnna, O'n nhw yn y CD. rhai roi ben mewn y CD yma. Ie, a gallu bod yn fel trio bwrw y A wedyn- monster peth a wen sy'n Ie. peel. Oedd hwnna'n hwyl iawn. Ie, hwnna'n awesome. Okay. Nawr, hwnna, Yn y gallu fel cymeriad hwnna'n mynd i bod yn ymladd Ben Kenobi ar y deck. y deck yn hi.